Чаҕыл уот буолла, лаампа бөҕө, ити аҕыйах оччолорго аҕыйах да буолла таас дьиэлэр бүтүннүктэрин уота олох күнүмүрдээн олорор буоллаҕыт. Бу уҥа өттө бүтүннүү хамсааҕа буолан, инбэлиит буолан оскуолаҕа хойутаан киирэн саха мелодистара барыта 12 ырыаны уһуруйбуттар. Альберт Семенович Дьөгүөрэп Һунтаар Кутанатыгар 1943 сыллаахха кулун тутар маҥнайгы күнүгэр төрөөбүт. Баара эбитэ буоллар, ол аата быйыл хаас 80 сааһын туолуохтаах этэ. Ону баара ити кини олох оскуолаҕа да киирэ илигинэ ыалдьан, менингиттээн, онтон оҕустанан бу уҥа өттө бүтүннүү хамсааҕа буолан, инбэлиит буолан оскуолаҕа хойутаан киирэн дьэ Кутана оччотооҕу аҕыс кылаастаах оскуолатын бүтэрэн оччоттон оҕо сылдьан били ыалдьар буолан оскуолаҕа хойутаан киирэн уонна хороҕор били ыалдьан эмтэнэр буолан сорох кылааска иккилиэҥин сыл үөрэнэн ол гынан баран кини олох ханаатын түһэрбэт холобур ити комсомольскай тэрилтэ сэкиритээрэ 61 сыллаахха Юрий Гагарин халлааҥҥа космос куйаарыгар бастакыннан көппүтүгэр кини ол миитини оскуолаҕа тэрийээччи аны туохха ол онно киһи халлааҥҥа көттө диэн олоҕу үчүгэй хоһоонноох 59 сылтан кини хаамай дьэ били уруйуутун хаҕалаабыт сыла ол иһин бэлэм буол хаһыакка элбэхтик бэчээттэнэн оччотооҕу Альберт Дьөгүөрэп диэн хоһоонноро элбэхтэр. Ону 59 сыллаахха аан бастаан биллэриллибит литературнай куонкуруска бу Кутан оскуолатын үөрэнээччитэ Альберт Егоров бу уонна Копырин диэн уол хаамай маҥнайгы миэстэни ыланнар оччолорго олус сэдэх Смена фотоаппаратынан наҕарааламмыттар. Дьокуускайга кэллэҕинэ били уруккуттан алтыспыт дьоннордоох хаамай эдэр дьону өрө тутар оччотооҕу эдэр хомуйус хаһыакка элбэхтик алтыһан бу уоппускаҕа барбыт суруналыыстары холбуйан ол онно били быстах үлэлэтэлиир ол кэмҥэ ити хас да сиргэ командировкалга эҥин сылдьыталыыр Аллайыахаҕа кытта тиийэн үлэлии сылдьыбыт Аллайыаха хаһыатыгар оччолорго кылаабынай редакторынан Эрепин Пудовыс Саабынап диэн киһи Үөһээ Бүлүү киһитэ үлэлээн бу бэйэтэ хапсаҕай маастара ол били Альбери өйөөн бу тоҥ балык бэссээн таба этэ бэссээн чэйдьэ сылдьан били үлэлэппит уонна онно эмиэ быстах үлэ буоллаҕа дии ол иһин төннөн хаалар оччоттон көрөр буоллаҕа дии суруйааччылар суруналыыстар бука бары псевдонимнаахтар ол иһин кини эмиэ хайдах гыныаххын диэн баран дьэ Бүлүүскэй диэн ааты ылынарга сананар Эп Альберт Дьөгүөрэп Альберт Дьөгүөрэп буола сылдьан дьэ Альберт Бүлүүскэй буолан хаалар Оны ити кинигэтигэр эҥин туохтар бааллар биллиилээх поэт Валерий Георгиевич Чиряев дьэппитибит Бүлүүскэй диэтиҥ да Бүлүүскэй диэн ааттанныҥ да то Бүлүүскэй диэн манна куорак этэр да үйэтийдим эмин Дьокуускай куоракка Бүлүүскэй диэн переулок баар буолбут диир. Ону ол инньэ гынан миигин ыйаһаас тухары үйэтиттилэр диир. Ону ол Валерий Киреев күлэр буолла. Хайа альбет ол Бүлүүскэй диэниҥ кылабыһыаҕа тиэрдэр уола да переулок онно биэрбиттэр дуу диир. Это кылабыһыаҕа да тиэрдэр мин дойдум Бүлүү диэкки барар суол кытыытыгар баар. Инньэ гынан хаамай хөпкө ааттаабыттар оннуттан Бүлүүскэй диэн Бүлүүскэй буоллаҕа дии Аны ити Дьокуускайга сылдьан хаамай эдэр ыччат түмсүүтүгэр сылдьан ити эппитим да били эдэр поэттар, мелодистар, ити артыыстар бука бары түмсүүлэргэ сылдьан ити уоттаах түүҥҥү Дьокуускай диэн бу хоһоонун суруйар. Бу олох оригинала бу баар дьиҥинэн уһун баҕайы эбит икки өттүттэн хэп Ону буола бу хоһоон хайдах суруллубутугар кини тыа уола Дьокуускайга кэлэн баран бу Дьокуускай хайдах эбитий диэн киэһэ таххан уулуссаҕа көрбүтэ барыта ол кини кутанатыгар дуу, кини Һунтаарыгар дуу холоотоххо барыта күлүмнэс чаҕыл уот буоллаҕа. Лаампа бөҕө ити аҕыйах оччолорго аҕыйах да буолла таас дьиэлэр түннүктэрин уота олох күлүмүрдээн олорор буоллаҕыт. Ол иһин дьэ ити тыһыынчаннан уот лаампалар диэн дьити хаҕалыыр. Ону була табаарыһа Бүлүү Балаҕаччытыттан төрүттээх бу Дмитрий Михайлов мелодия суруйан наһаа үчүгэй бу уоттаах түҥ Дьокуускай диэн ырыа буолан баар буолан хаалар. Аны буоллаҕына Дьоку Һунтаарыгар да тиийэн кини үлэтэ суох. Эппитим диэбит кыайан үлэлиир хонтуораҕа үлэлиир кыаҕа суох, быстах үлэлэргэ хаһыа били суруйар талааннаах буолан дьэ били туох хыстыһан хаһыат эрэдээктэрдэрэ өйөөн Тэрэпиин Буолабыс Саабынаттан аҕалаан бары өйөөннөрө дьонно илдьэ сылдьаллар хороҕор ити хоһоон таһааран гонорар оҕотолор хороҕор ханна эрэ бардаҕына ыстатыйа суруйан аҕалаллар Оһыддьан олох эдэр сааһыгар 1979 сыллаахха 36 ааһыгар олохтон барбыта. 36 аас диэн хаамай суруйар кэм буолла. Холобур ити хаха оччо ити суруйааччылар хаамай түспэтийэр, хаамай өйдөрүн тутар кэмнэригэр ити өлөн хаалар. Аны оччолорго Айвар Бүлүүскэй били Хунтаарга көмүллүбүт. Уску аны хаамай итии кэмҥэ. Хеп инньэкинэн били ыһыт туохтара көмсө дьонноро уохтар. Ол эдьиийэ Лида кэргэнинээн уонна тастыҥа эдьиийдэрэ инньэкинэн бу уҥуох кураҕа уох үтэҥат ханна көмүлүөтэ биллибэт. Онтон хата дьи ити Хунтаар билибидиэгэтэ уонна Хунтаар редакцията турунаннар бу юбилейдаах ылыгар хаатара Альба Бүлүүскэйби ханна көмүллүбүтүн булуохха диэннэр көрдөөн бараннар үһүс төхтүрүйүүлэригэр нэһиилэ буланнар туоҕа охто сытар эбит. Били тэбиэ манна маһа маһа остуолбата хата онно били хааската уонна били Альберт Бүлүүскэй диэн суруга баар эбит. Альберт Бүлүүскэй аатын үйэтитии улуустааҕы кииннэммит билибитиэкэ уонна олохтоох билибитиэкэлэр, ону таһынан олохтоох дьаһалталар көмөлөрүнэн бу алтон сааһыттан ыла хаҕаланан барбыта. Инньэ гынан бу кини төрөөбүт кутанатыгар олох киинин түһэрбит, оттон олох хиэйэ балыыһата төрөөбүт, онон улаатыыта үөрэниитэ кутана буоллаҕа дии. Ол икки нэһилиэккэ туохха Күндэйэҕэ, той үөрэммит сиригэр Тойбохойго, Хонтаар киинигэр, Хонтаарга бука барыты бу киниэхэ анаммыт киэһэлэри ыытыллаллар этэ. Ол ону барытын билибитиэкэлэр дьаһайаллар. Онтон аны ити төрөөбүт сиригэр Кутанаҕа билигин кини аатынан уулусса баар. Аны Дьэлиэнэ өтөҕө диэн ийэтин аатынан бу өтөххө кини аан бастакы хардыылар оҥорбут сиригэр бу мемориальнай ыскамыайкалаах дьон сынньанан ааһарыгар анаммыт сэргэ бүтүннүү төгүрүтүллэн оҥорбута ити билигин манна куоракка искибиэр диэн ааттыыллар. Аны Альберт тыыннааҕар кинигэлэммэтэҕэ. Хэп барыта суох буолбутун кэнниттэн ити Чеширген күчүүй баҕайы били эдэр ааптардар кинигэлэрэ тахха сылдьыбыта ол онно биир кинигэлээх этэ. Онтон хата ити үтүөкэннээх дьоннор баар буоланнар кини туһунан ахтыылары хомуйан, ити суоһааналаах онтон кэлин бу Анетта Егоровна Андреева уонна ол ким Кутаналар, мунньаннар бу ахсыс кинигэтэ таҕыста Кэҕэ кулгааҕа диэн быйыл бу аны була быйыл буоллаҕына бу эмиэ кимнэр Кутаналар наһаа үчүгэйдик хомуйаннар эмиэ Аарба Бүлүүскэй сэттис кинигэтин таһаарбыттара. Инньэ гынан бу кинигэлэринэн туох үйэтийдэ. Бу кинигэни оттон бу хамантан сүүмэрдэнэн оҥоһулунна. Уонна оттон ырыалара уонна элбэх хааска киирдилэр. Бу манна буоллаҕына аны буола биир үчүгэй баҕайы тэтэрээтэ Бу убайым Куола хаалларбытын убайым Куола ол миэхэ сытан манна туохата суох диэн литературнай музейга диэн туттар диэн оччолорго музей дириэктэрэ бу Альберт Бүлүүскэй табаарыһа билигин Москватааҕы литературнай Горькай аатынан институт бүтэрбит Анатолий Гаврильевич Старостин этэ. Ол онно аҕалан туттарбыппар бу барыта аак эҥин барыта бу кинигэҕэ киирдилэр бу манна барыта баар. Хэп ол онно киирбит хоһооннор үксэ ити холобур онно Уйбаан Арбыыта Долгуннар диэн хоһооннорун бастакы вариана ол туохха сылдьар. Ол туохха ол дневниккэ кини буоллаҕына ол уонна олох суруллубатах хоһоонноро бааллар. 11 хоһоон киирдэ бу кинигэ хойутаан да буоллар. Эп онно холобур Уус Алданнааҕы хоһоонноро бааллар. Ити кимиэхэ социалистическай үлэ геройа аатырбыт ыанньыксыт Анастасия Копыринаҕа анаабыт хоһоонноро оҥин Уус Алданнааҕы хоһооннор манна киирдилэр. Ханна даҕаны урут бэчээттэммэтэхтэрэ. Бу манна хоруйан араас-араас ааттаахтар. Ол иһин бу манна Киаҕа диэн тугуй диэн хоруйан ол быһаарыыттан хаҕалаатым бу. Биһи дойдуга аманнык ньургуһун дии. Бу бу диэкки ньургуһун саһархай өҥнөөх. Холобур мин Читаҕа сулууспалаабытым, Алтайга үөрэммитим, онно эмиэ маннык баар эрээри, эмиэ саһархай өҥнөөх. Оттон Һунтаар киэнэ, Һунтаар өттө барыта хаманнык халлаан күөҕэ өҥнөөхтөр. Ол иһин мин убайым бу кинигэни Кэҕэ кулгааҕа диэн ааттаата. Инньэ гынан дьэ билигин Һунтаардар даҕаны Өрөспүүбүлүкэ бу литератураҕа сыһыаннаах, поэзияҕа сыһыаннаах дьонноро даҕаны Аарба Бүлүүскэй туһунан хаҥаны билиэхтэрэ диэммин эрэнэбин. Оннук бу иккистээн биэһэн экземплярынан, биэһэн ахсаанынан таҕыста.